Claim asai koson si kipachun ma aphan dash pulo sai toy dim than sai ot lamvek. Answer sai ot. Kicheng angkung along hirjir kethan ahut than puru abang osomar atum aphan hirjir hirnangji than puru si osomar aphan lun arjan pen than nangji than puru abang amithang si hirjir por hiji hirjir pajir mi alam than nangji. Answer hirjir pajir mi alam than nangji. Ipi alam kopi aphan sikipu A ili kaning J alam B lo kethan alam C ipi kaning J alam hem isi kaning J alam. Answer ipi kaning J alam. Kopi alam pensi osomar atum aphan lo kethan ke joinei pong Assamese alam English alam Methang alam ipi alam. Answer ipi alam. Ipi alam kacharli ahut son koan abidi du nangji soni sonpho sonpli sontrok sonpli than puru atum kacharli osomar atum along pupipi abidi du nangji pu nangli matha kaningje thek ketok thek karju thek kachini thek. Answer karju thek. Kacharli ahut lam son koan thek nangji A soni B sonpho C sonthom D sontrok. Answer soni. Chethan chimun pen kamunthi thek aphan dash abidi kaningje karjulong kacharli ketok. Answer karjulong. Usu kepadok ahut kopi alam pensi kepadok ke joinei Assamese alam English alam Hindi alam Karbi alam ipi alam. Answer ipi alam. Tumu pen kopi abidi ason osomar atum longji pu nangli matha ketok abidi karjulong abidi C kacharli abidi D kaningje abidi. Answer kaningje abidi.